Naimbag nga aldaw ubing. Ita nga aldaw, intayo adalen dagiti mabilang ken pangkaduan a pangnagan. Pangnagan wenno taykun kuna tayo anawn iti Ingles. Yung sakbay dayta, intay man subyan ti kayat na sa wen ti pangnagan. Ti pangnagan ket tinagan dagiti tao, ayop, lugar, banag, ken paspasamak. Dagitoy a pangnagan ket mabalin a magrupo iti duwa. Ti umuna, isu dayta ti mauawagan iti mabilang a pangnagan. Ti mabilang a pangnagan wenno ti countnoun iti Ingles. Dagitoy dagiti pangnagan a mabilang. Kas kuma iti kamatis. Mano ti makitkita yo a kamatis iti ladawan ubing bilangen tayo man. Maysa, dua, talo. Adda talo a kamatis iti ladawan. Iti met sumaruno a ladawan, bilangen tayo man numano ti bituwen. Adda ti maysa, dua, talo, upat. Upat a bituwen iti ladawan. Dagitoy ti pagarigan iti mabilang a pangnagan ubing. Mabilang da iti sagaysa. Dadumapay a pagarigan iti mabilang a pangnagan ket tugaw, lapis, sagaysay, ken adupay dagiti pagarigan ti mabilang a pangnagan. Mapantayo nga rod met ita iti sumaruno a grupo iti pangnagan. Isu daytoy iti mauawagan iti pangkaaduan a pangnagan wenno mass noun iti Ingles. Ti pangkaaduan a pangnagan ket dagiti pangnagan a saan a mabilang a sagaysa. Kas kuma iti danom. Saan tayo a mabilang ti danom a sagaysa. Kas kuma iti patis. Wenno baguong. Ken adupay dagiti daduma a pagarigan iti pangkaaduan a pangnagan. Dagita nga rod ti dua a klase ti pangnagan. Ti umuna ti mabilang a pangnagan ken ti maikadua ti pangkaaduan a pangnagan. Naawatan kadi ubing ita nga rod mangala iti papel ket padasen tayo asumbatan dagiti sumaruno. Isurat no daytoy ket pangnagan a mabilang wenno pangnagan a pangkaaduan. Iti umuna, daga. Ti maikadua, itlog. Ti maikatlo, patis. Ti maikaupat, aso, ken ti maudi, asin. Ruden ti pakalpasan daytoy nga video ubing ket sapay la kuma tanaawatan yo ti leksyon tayo ita nga aldaw. Bye bye ket kita kits iti sumaruno a video.